Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Аллиму ва яссиру ва ла туассиру». Юретигиз, дейди, адамлагъа хайыр затланы, иги затланы. Тынч этигиз, хар нени тынч этерге болушугъуз, дейди. Къыйыны бла этмегиз, къыйындан, арракъ, ну, къарыуугъуздан келгенча къыйыны бла бармагъыз, дейди Аллахны келечиси. «Ва иза гъадиба ахадукум», ичигизде ким болса да ачыуланса, дейди, «фальяскут», ауузун джапсын, дейди. Алтындан насихат болса, ма муну айтыргъа керек эди. Адам ачыуланнганы сайын Аллахны келечисини ма бу сёзюн эсине тюшюрюп, пулемётдан къуйгъанча сёзлени къуймайын, ауузун джапса, уаллахи, дуниясы да, ахыраты да джашнагъан этерик эди. Кёбюсюню, адамны этген затларыны кёбюсю ачыуланнган сагъатында айтхан ючюн болады. Барыбыз да билебиз, и барыбыз да этгенлей турабыз, хазна къалмай, анда-санда бир адам эсине тюшюреди. Ма ачыуландынг, Аллахны келечисин эсинге тюшюресе, ауузунг джап деген. Ма ачыуланып тургъанлай сёлешме просто. Бар, абдез ал, чыкъ да кет. Къайры, солуна, онгуна, только сёлешме. Ма ачыуланып тураса, сёлешме. Муауиядан келеди, радияллаху анху, Аллахны келечиси айтхан, дейди: «Эм бек хайырланнган зат, — дейди Муауия, — мен хадиследен, ма бу хадис эди, — дейди. — Адамланы абыннганларын, айыпларын тинтип, аланы, Аллахны келечиси алай айтханды да, адамланы айыпларын тинтип бери чыгъармагъыз деп. Адамланы ичинден бери ачыкъламагъыз, — дейди Аллахны келечиси. — Алай ачыкъласагъыз, — дейди, — сиз ол джамагъатны къурутурсуз, — дейди. — Этгенни да, этмегенни да. Сау джамагъатны къурутурсуз, — дейди, — адамланы ол айыпларын, абыннганларын бери ача башласагъыз». Айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам, хадисинде: «Аз этигиз, — дейди, — кюлгенни, хакъ керти болуп, кёп кюлген адамны джюрегин ёлтюред», — дейди. Энтда хадис ол магъанада: «Кёп кюлмегиз, кёп кюлген джюрекни ёлтюред», — дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Айтхан, Аллахны келечисини юсюнден айтады Абу Хурайра, хакъ керти болуп, дейди, Аллахны келечиси, дейди, адамгъа айланып сёлешсе, дейди, саулай юсю бла айлана эди, дейди. Кёрмегенме, дейди, мен Аллахны келечисин адамгъа былай башын буруп сёлешген. Уллу болсун, гитче болсун, айтырыкъ болса, бир сёз айтырыкъ болса да, саулай айланып адамгъа алай айтхан, дейди. Бурулуп кетсе да, саулай бурулуп кетгенди, джаны бла джюрюмегенди, дейди. Аллына айланса да, саулай айланнганды, адамгъа сёз айтырыкъ болса да, саулай бери айланып алай айтханды ол сёзюн, дейди. Башха хадисде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Инналь мусташара муътаман». Хакъ керти болуп, дейди, Аллахны келечиси айтады, оноулашыгъыз ишлеригизде, дейди. Оноулашыгъыз, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. И хакъ керти болуп, оноу сорулгъан адам аманатлы болады, дейди. Аманатлы болады, биле тургъанлай, ангылай тургъанлай. Кереклисизча айтмайын, бир хайыр излеп, бир зат излеп, неда бир аманлыгъы бла юретмей къойса, хыянат этгенчады ол. Оноу сорулду сеннге, сени башынга аманат келгенчады ол. И ол аманатны толу этерге керексе, билмейме десенг билмей, билсенг эм ашхы ол билген джолунгу. Айтханды Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам: «Ким меннге ётюрюк айтса, — дейди, — меннге ётюрюк айтхан адам отда кесини орнун хазырласын, хакъ керти болуп, аны барыр джери джаханим», — дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Ма былайда да бу хадисни андан ары айтылгъанына къарагъыз. «Ва ман исташара ахухул муслим», ким болса муслиман къарнашындан бир оноу сорса, дейди. Сора анга ол адам биле тургъанлай, терс айтса, дейди, анга хыянат этгенчады, дейди. Айтады Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам: «Кирлик тюлдю. Мени джаным кимни къолунда эсе, мен аны бла ант этеме, — дейди. — Кирлик тюлсюз джандетге ислам динни алгъынчынга дери», — дейди. «Толу иманыгъыз боллукъ тюлдю бири-биригизни сюйгюнчюнге дери», — дейди. Бири-биригизни сюеригиз керек эсе, бири-биригизни сюерге излей эсегиз, бири-биригизге саламны кёп беригиз, дейди. «Ассаламу алейкум», — деп. Эм да сакъ болугъуз, дейди Аллахны келечиси, бири-биригизге джау болгъандан, бири-биригизге аман болгъандан, дейди. «فإنها هي الخالقة», — дейди. Хакъ керти болуп, ол, дейди, сизни динигизни, иманыгъызны энгишге тюшюрюп баргъан. И мен сизге айтмайма, дейди, ол алайды, ол былайды деп, алай а, дейди, сизни динигизни тюшюрюп барады ол, дейди. Эки муслиман адам, Аллахха ийнаннган, дин тутхан адам, бири-бирине джау болсала, дейди. Ма къаллай бир джау бола эсе бири-бирине, аллай бир динлери энгишге тюшген этеди. Ма динлерине тюшерге себеп болгъан этеди ол. Не да этигиз, бири-биригизге джау болмагъыз, дейди. Айтханды Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам: «Джокъ боллукъ тюлдю бир зат да къыямат кюн муслиман адамны сууап базманында ариу халиден ауур». Эм ауур салынныкъ зат сууап базманнга, ол ариу халиди. Айтханды Аллахны келечиси: «Мен сизге айтайым, — дейди, — эм бек кимни сюйгеними, эм бек меннге джууукъ ким боллугъун къыямат кюн». Сахабала тынгылап турдула, дейди. Аллахны келечиси эки кере, юч кере къайтарды, дейди, сёзюн. Эм бек мени сюйген адам, эм бек меннге къыямат кюн джууукъ боллукъ адам джандетде. Сора адамла айтдыла: «Айт, Аллахны келечиси, кимди ол?» — дегенлеринде айтды: «أحسنكم خلقا». Эм ариу халилери болгъан адамла деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Бу хадисинде айтады: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق», — деп. Хакъ керти болуп, мен ийилгенме, дейди Аллахны келечиси, ариу халилени толу этерге, камил этерге, саллаллаху алейхи ва саллам. И не затды ариу хали? Ма ариу хали деп не затды ол? Ариу хали ол адамны юсюнде нюрчады. Айтхан этгенле, буруннгу замандан келген аллай сёз барды. «مهما تكن عند امرئ من خليقة إن تخف على الناس تعلم», — деп. Ариу халиси болгъан адам, ариу хали ол нюрчады. Ариу халиси болгъан адам, дейди, не бек джашырып кюрешсе, дейди, халисин, бери чыгъып турады, дейди. Джашырып, ол да чыгъып, джашырып, ол да чыгъып. Джашыралмазлыкъ зат не затды деп сорсала вопрос сизге, не зат барды, аллай зат, адам аны джашыраллыкъ тюлдю не этсе да деп. Ол ариу халиди. Кесин эрши, бурушшу да этерге боллукъду. Бир джеринде иш этип, этсе да, къалайындан болса да ол чыкъмай къалмайды. Сёлешгенинде, ашагъанында, тургъанында, тамада бла, тиширыу бла, сабий бла. Адамны нюрча джандырып турады ол. И аллай адамгъа, ариу халиси болгъан адамгъа, сен бир джукъ излерге, бир джукъ айтыргъа, неме этмейсе, болушлукъ излерге. Адам барды, сен адам андан болушлукъ излемез ючюн, джарсытхан этериксе ишинги, нек? Не да сокъурандыргъан этерикди, не да ёмюрде анга энтда экинчи кере бармазча этерикди. Ауур халиси болса, адепсиз болса, этген заты бла сокъурандырыучу болса, а сиз кёрген этесиз, адамланы ичинде аллай адам барды, сюйген этесиз анга бир зат айтыргъа. Потому что халиси аны нюрчады, сени да джарытады. Ишинги да аллына элтген этеди. Тынч адамды. Къыйын тюлдю. Эй, маржа дерге, 10 кере айтсанг да уялмайса. Ады бир-бир адамлагъа бир кере айтыргъа да къоркъгъан этесе, орта бузулуб къалады деб да къоркъурукъса, ол бир къыйын хал эди, а бир ариу хал эди. Айтханды Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам: «Хакъ керти болуб, Аллахны келечиси сизни ортагъызда, — дейди, — халилени да юлешгенди, рысхыланы юлешгенча», — дейди. Хакъ керти болуб, Аллаху Тагъала беред, дейди, рысхыны сюйген адамына да, сюймеген адамына да. Бермейди Аллаху Тагъала, алай а беред, дейди, Аллаху Тагъала иманны къуру сюйген адамына. Боллукъ тюлдю имандан юлюш Аллах сюймеген адамгъа. Ким, дейди, адам къоркъа эсе, къызгъанч эсе, рысхысындан джукъ садакъа бермей эсе, дейди, рысхысына асыры къоркъгъандан. Къоркъа эсе, дейди, джауундан аны бла уруш этерге. Ауур кёре эсе, дейди, кечени туруб намаз этерге. Тохтаусуз, дейди, тили «Ля иляха илляллах, субханаллах, вальхамдулиллях, Аллаху акбар» дегенни тохтамай айтыб турсун, дейди. Къаманы джитисинде баргъанча барады ол адам. Ма къаманы джитисинде сюелиб тургъанча алай турады, дейди, ол адам. Бермейди садакъа, къоркъгъан этеди, рысхысына джабышыб турады. Къоркъгъан этеди джауундан хакъны айтыргъа. Ауур кёреди кечени туруб, абдез алыб, эки рекагъат намаз къылыргъа. Ауурлугъу, кечени ауурлугъун туталмайды. Джукъ да эталмайды сууаб ишлени, сёзню къысхасы. «Субханаллахи вальхамдулиллахи ва ля иляха илляллаху, Аллаху акбар» дегенни тохтаусуз айтыб турсун, дейди, ол адам, Аллахны келечиси. Джабирден келеди, радияллаху анху, Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва саллам, хадиси. Бир деб бир зат бла Аллахны келечисине, огъай, алай айтмайым. Ненча зат бла келген эселе, дейди, Аллахны келечисине, ёмюрюнде биз аны аузундан огъай деб эшитмегенбиз, дейди. Болушлукъ, инджилген, ма не зат деб келселе да, огъай деб бир адамны ашырмагъанды, дейди. Айтханды Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам: джыйыллыкъ тюлдю, дейди, бир адамда, ол Аллахны джолунда урушха баргъан сагъатда чыкъгъан немеси бла, букъу бла джаханимни оту бир адамда джыйыллыкъ тюлдю, дейди. Эм да джыйыллыкъ тюлдю, дейди, бир адамны джюрегинде шухх бла иман. Шухх деб ол былай къара къызгъанчлыкъгъа айтады. Хар капекге къалтыраб тургъан. Джыйыллыкъ тюлдю, дейди, адамны джюрегинде толу иман бла мул къызгъанчлыкъ, дейди. Саллаллаху алейхи ва саллам. Башха хадисинде айтады: «خصلتان لا تجتمعان». Эки зат, дейди, толу иманы болгъан муъмин адамны джюрегинде боллукъ тюлле, дейди. Биринчиси къызгъанчлыкъ, экинчиси халисизлик, аман халилик. Айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «إن الرجل ليدرك بحسن خلقه درجة القائم بالليل». Хакъ керти болуб, эр киши, дейди, бир муслиман адам, дейди, кесини ариу халиси бла, дейди, кече тахаджуд, орусча ночной стояние дейбиз да, ночной стояние этген адамны сууабын алыргъа боллукъду, дейди. Кече къыямгъа сюелмегенлей, кесини ариу халиси бла. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «خيركم إسلاما», эм ашхы дини, эм ариу халиси болгъандады деб. «إذا فقهوا», динде ангылары болса, динде бир кесек билим алсала. Соргъанды Аллахны келечиси сахабалагъа: «Билемисиз, эм кёп отха киргизтирик неди?» — деп. «Билмейбиз, эй Аллахны келечиси», — дегенлеринде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Адамны аураты бла аузу», — дегенди. «Эм кёп джандетге, эм уллу, эм кёп джандетге киргизтирик не болгъанын билемисиз?» — дегенде. «Билмейбиз», — дегенле. Айтханды Аллахны келечиси: «Такъваллахи ва хуснул хулукъ», — деп. Аллахдан къоркъмакълыкъ бла ариу хали. Абу Дардадан келеди. Абу Дарда дейди, хаман кече немеде турса, къыямгъа турса, къуллукъ этген сагъатда эм кёп тилеп тургъан тилеги не зат болгъанды: «Я Аллахым, мени сыфатымы ариу этгенча, мени халим да ариу бир эт», — деп тилеп тургъанды. Хаман тилеп тургъанды. Сора, дейди, анасы соргъан кюнлени биринде: «Эй, Абу Дарда, хаманда да бу дууаны тилеп тураса», — дейди. «Тохтамайса, — дейди. — Хаман тилеп тургъанынг, муну магъанасы неди?» — деп соргъан этеди анасы. «Эй, ана, — дейди, — хакъ керти болуп муслиман адам, — дейди, — кесини ариу халиси бла, — дейди, — джандетни табаргъа боллукъду, — дейди. — И эм да кесини аман халиси бла, огъурсуз халиси бла, — дейди, — отну табаргъа боллукъду», — дейди. Эм да, дейди, анам, къул, дейди, муслиман къул, джукълап тургъанлай да гюнахлары кечилирге боллукъду, сен билемисе, дейди. Ол а къалай болду, дейди. Ол джукълап тургъанлай гюнахы къалай кечилликди, дейди. Сора айтды Абу Дарда: аны муслиман къарнашы кече туруп, тахаджуд этип, къуллукъ этген сагъат, дейди, кече Аллахдан тилек тилер, дейди. Аллаху Тагъала аны тилеклерин къабыл этер, дейди. Ол тилеклерини ичинде кесини къарнашына да тилек тилер, дейди. Я Аллахым, аны бир кеч, деп. Ма ол да джукълап тургъанлай, Аллах дууасын къабыл этип, Аллаху Тагъала аны кеси да билмей тургъанлай, джукълап тургъанлай, Аллах аны гюнахларын да кечер, дейди. Кюнлени биринде бедуинле келгенле Файгъамбаргъа, саллаллаху алейхи ва саллам. Келгенле да соруп башлагъанла: дунияда болгъан, эй Аллахны келечиси, былай этгенде гюнах бармыды, былай этерге боллукъмуду деп, ол кеслерини, бедуинле, ол дуния джашауларындан соргъанла, дейди. Сора Аллахны келечиси: огъай, гюнах джокъду, огъай, боллукъду, боллукъду, деп баргъанды. Сора артдан айтады, дейди, Аллахны келечиси, соргъан этелле сорууларыны биринде: эй Аллахны келечиси, а дарманла этип, дарманла алып, бир-бирибизни сау этип, ол дарманлагъа не, къалай болур десе, айтады: боллукъду, я ибадалла, тадаву, дейди. Боллукъду, этигиз дарманла, дарманла да алыгъыз, аурууну сау этген себеплерин да алыгъыз, дейди. Аллахны келечиси: хакъ керти болуп, дейди, Аллаху Тагъала хар ауруугъа да шифа бергенди, дейди, излечение бергенди, дейди, джангыз бир ауруудан къалгъан, дейди. Сора ол бедуинле соргъан эте: эй Аллахны келечиси, ол къайсыды дегенде, аль-харим, дейди да, къартлыкъды. Къартлыкъдан къалгъан барына да иймегенди Аллаху Тагъала бир ауруу, анга шифа иймегенлей. Аны ызындан айтады Аллахны келечиси ол джыйылып тургъан бедуинлеге: эм хайырлы берилген зат, дейди, муслиман адамгъа, хуснул хулукъ, дейди, ариу халиди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Аишагъа соргъанла да, радияллаху анха, Аллахны келечисини ахлакъы, ол адепи, намысы къалай эди деп, халиси. Аиша айтхан, радияллаху анха: «Кана хулукъуху аль-Къуран», — деп. Аллахны келечисини халиси Къуран эди дегенди. Ма, аякъ юсюнде джюрюп айланнган Къуран. Магъанасы неди? Къуран бла джашайды. Хар айтхан сёзю, хар этген иши, уллу, гитче, къарт, джаш, къарнашы, джауу, ма Къурандача. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Сизге дери миллетледе бир умметлени бир умметинде бир эр кишиге, — дейди, — къыямат кюн сууап ишлери салыннган сагъатда, дейди, бир сууап иш табылмагъанды, дейди, фарызлары болмаса. Ол адамны джангыз бир сыфаты бар эди, дейди. Рысхысы болгъан адам болгъанды. Сора ол борч бергенди, адам, дейди, факъыр болуп, инджилип, ол борчун къайтаралмаса ол бай адамгъа, кечип баргъанды. Джарлыны къайтаралмай эсе, къайтаралмайды деп. Джангыз ол заты болмаса, бир сууап иши болмагъанды. Сора Аллаху Тагъала айтханды, дейди, къыямат кюн: «Биз, — дейди Аллаху Тагъала, — сенден эсе уллуду хакъыбыз адамны кечерге, сен бюгюн кечилген этесе», — деп, ол адам джандетге ётген этгенди. Джангыз ма ол сыфаты ючюннге. Аллахны келечиси кюнлени биринде Амргъа айтханды да: «Эй Амр, сени ийген этеме», — дейди. Огъай, кюнлени биринде, аллындан айтайым хапарны. Аллахны келечиси кюнлени биринде ашыргъан этеди бир адамны Амргъа. «Эй Амр, кийиминги да ал да, сауутунгу да ал да, меннге кел», — деп. Сора ол адам кийимин да, сауутун да алып, Аллахны келечиси абдез ала тургъанлай келди, дейди, къатына. Сора келди да: «Эй Аллахны келечиси, мени излейминг?» — деди. Сора айтды: «Эй Амр, — деди, — мен сени хакъ керти болуп иерге дейме, — дейди, — аскер бла биргелей. Хакъ керти болуп баргъаныгъызда сиз уллу трофейлени, рысхыны, халал рысхы мал алып къайтырыкъсыз», — дейди. Сора ол сагъатда Амр айтады: «Эй Аллахны келечиси, джокъду мени излегеним, — дейди. — Рысхыда, малда излегеним джокъду. Ол менде, кесимде болгъанчыгъым меннге джетеди», — дейди. Сора алай айтса, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «Эй Амр, — дейди, — хакъ керти болуп, солих адамда ашхы рысхы болгъаны, ол только хайыргъады», — дейди. Адам солих адам болса, ашхы, халал рысхысы кёп болгъаны ючюннге, ол хайыр болмаса, хатасы джокъду аны, деп, саллаллаху алейхи ва саллам, алай айтхан этгенди. Ма бу хадисинде айтады Аллахны келечиси: «من أصبح آمنا في سربه ومعافى في جسده وعنده طعام يومه فكأنما حيزت له الدنيا». Субханаллах. Ким, дейди, эртденбла уяннган эсе, дейди, эртден намазгъа, тынчлыкъда, рахатлыкъда, не къайгъысы джокъ, не фитнасы джокъ, не къаугъасы джокъ, ма тынчлыкъда, рахатлыкъда, не берриги джокъ, не бир къалабалыгъы джокъ, ма тынчлыкъ, тынчлыкъ боламыды? Тынчлыкъда уяннган эсе, дейди. Саулугъунда да ауругъаны, инджилтгени, къыйынлыгъы, къыяуу джокъ эсе, дейди. Ингирге дери юйюнде ашы бар эсе, дейди. «حيزت له الدنيا», дейди. Бютеу дуния джыйылгъанды ол адамда, дейди. Эм насыплы ол адамды ол кюнде, андан насыплы джокъду, дейди. Рахатдаса, тынчлыкъдаса, джокъду джугъунг, саулугъунгду хатасы джокъду. Ингирге дери ашынг барды. «حيزت له الدنيا», дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Башха хадисинде айтады, саллаллаху алейхи ва саллам, кюнлени биринде, дейди, сахабаладан келеди, кюнлени биринде Аллахны келечиси бизге чыкъды, дейди. И бир бети да шарылып, бай бир иги, орусча бир айталла, настроение деп. Бир да иги настроениясында чыкъды, дейди. Сора айтдыкъ, дейди: «Эй Аллахны келечиси, бюгюн а къалгъан кюнледен да джарыкъса», — деп. Айтды: «Хоу, — деди Аллахны келечиси, — ولله الحمد, махтау болсун бир Аллахха, алайды», — деди. Сора ушакъ эте келип, байлыкъны эсгердиле, дейди, Аллахны келечиси алайда тургъанлай. Сора Аллахны келечиси айтды: «إنه لا بأس بالغنى, — дейди, — لمن اتقى». Джокъду зараны, дейди, рысхысы кёп болгъандан, адам Аллахдан къоркъа эсе, дейди. «والصحة لمن اتقى خير من الغنى», дейди. Алай а, дейди, саулукъ байлыкъдан эсе хайырлыды Аллахдан къоркъгъан адамгъа, дейди. Хадисге къарагъыз. Саулукъ, дейди, байлыкъдан эсе ашхыды, дейди, Аллахдан къоркъгъан адам болса. «وطيب النفس من الغنى», дейди. Иги настроение, ну, джарыкъ бетли болуб, иги настроениялы болсанг да, дейди, ол да нигъматладан да, ол да Аллахны милостьларындан деб, саллаллаху алейхи ва саллам, хадисни алай бошайды. Хакъ керти болуб, хар ашхы иш да садакъат, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Эм да садакъадан, дейди, муслиман адам муслиман адамгъа тюбеген сагъатда ышарыб, дейди, былай ариу халда саламлашыб салам берсе, ол да садакъат, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Ма былайда тохтайыкъ, иншаАллах. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.